Национ телеуынынады эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ» студийы Брытъиаты Феликс райдайӕм уӕдӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ республикӕйы экономикӕйы райрӕзты министр Томайты Хъазыбег видеоконференцийы руаджы архайдтой Уӕрӕсейы президенты цур президиумы советы ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта нӕ бӕстӕйы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев. Конференцийы сӕйраг нысан сӕрмагонд национ проекты райрӕзтыл ӕрдзурын. Дмитрий Медведев куыд бафиппайдта, афтӕмӕй национ проекттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕн дзуапп дӕтты, кӕй дӕлбар сты, уыцы разамынд. Программӕты райрӕзт къуылымпыдзинӕдтӕ кӕй тыххӕй ййафой, уыцы разамонджыты ӕфхӕрдзысты закъонмӕ гӕсгӕ. Дмитрий Медведев ма куыд бафиппайдта, афтӕмӕй амалхъом адӕмӕн кредиты хуызы фаг ӕххуыс нӕ цӕуы. Ныридӕгӕн уал кредиты тыххӕй бадзырдтӕ бафыстой 305 миллиард сомы аргъ, цы триллион сомы снысан кодтой, уымӕй. Цӕгат Ирыстоны национ проекты райрӕзтӕн 2010 азы рахай кодтой 7 миллиард сомы. Уыдонӕй социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы проекттӕн радих кодтой фӕйнӕ миллиард сомы. Демографийӕн 1 миллиард ӕмӕ ӕрдӕг, 1 миллиард ӕмӕ 260 милуан сомы медицинӕйы къабазӕн. 1 миллиардӕй фылдӕр та ахуырадӕн. Амалхъомдзинады райрӕзтӕн 2010 азы рахай кодтой 167 милуан сомӕй фылдӕр. Ныр раздӕхӕм ивгъуыд къуырийы цӕуыл дзырдтам, уымӕ. Алагирӕй Дзӕуджыхъӕумӕ цы маршрутон такситӕ цӕуынц, уыдонӕн гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ кӕройнаг ӕрлӕууӕн бынат ӕндӕр ранмӕ аивдзысты. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ, фыццӕгӕм автовокзалмӕ. Бирӕ азты дӕргъы маршруткӕтӕ Алагирӕй бӕлццӕтты ластой Ирон театры цурмӕ. Дзӕуджыхъӕуӕй та Алагирмӕ здӕхтысты сывӕллӕтты клиникон рынчындоны цур фӕзӕй. Ног фӕндон ӕддӕгмидӕг ауайын кодта куыд шофырты, афтӕ Афтӕ бӕлццӕттӕ дӕр разы не сты автовокзалмӕ цӕуыныл. Сӕ хъазт махмӕ дӕр фӕхӕццӕ кодтой. Цӕуыл банцайдзӕн хъуыддаг, уый базоныны тыххӕй мах бахатыдыстӕм бӕрнон кусджытӕм. Сӕ дзуапп нырма абон срӕвдз ис. Байхъуыста йӕм нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ ӕмӕ йӕ сымахӕй дӕр нӕ басусӕг кӕндзӕн. Алагирӕй Дзӕуджыхъӕумӕ Ирон театры цурмӕ, фӕстӕмӕ сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны цурӕй. Ахӕм фӕткмӕ гӕсгӕ куыстой, рейсыл чи дыууӕрдӕм кодта, уыцы маршрутон такситӕ. Ныр ӕй хъуамӕ аивой. Маршруты кӕройнаг ӕрлӕууӕн ран ахӕсдзысты фыццӕгӕм автовокзалмӕ. Алагирӕй дӕр адӕмы уырдӕм ласдзысты, фӕстӕмӕ дӕр-иу уырдыгӕй. Бӕлццӕттӕ ахӕм ногдзинадимӕ разы не сты. Сабухтой, уымӕн ӕмӕ, дам, фӕндагыл цы рӕстӕг хардз кӕнӕм, уый зынгӕ фӕфылдӕр уыдзӕн. Гъер куыд пассажирӕн, афтӕ мӕнӕн удобно нӕу уыцы фӕндаг. Куыд цыдис, афтӕ удобно дӕр у. Ортӕ Ирон театры размӕ бацыдис маршруткӕ, мӕ уырдыгӕй адӕм сӕ куыстытӕм ацыдысты, сӕ ахуыртӕм ацыдысты. Нӕу удобно, нӕу. Адӕмы фӕрсын нӕ хъӕуы, адӕмы хъуамӕ фӕрсой. Куыд ӕнцондӕр у мӕнӕн кӕцӕй ӕнцондӕр у ацӕуын мӕ кӕм ӕнцондӕр у рахизын, уый адӕмы фӕрсын нӕ хъӕуы. Хъуамӕ фӕрсой нӕ? Махӕн йӕ афтӕ ӕнцондӕр у, куыд цыди маршруткӕ Алагирӕй Дзӕуджыхъӕумӕ афтӕ. Уӕлдай сагъӕссаг уавӕры адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ студенттӕ уыдзысты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй, дам-иу ахуырдзаутӕ фӕндагыл лӕугӕйӕ баззайдзысты. Уӕлдайдӕр ома автовокзалы цур. Ӕнӕуый дӕр адӕмӕй азмӕлӕн кӕм нӕ вӕййы, уым. Алагирӕй фӕцӕуӕм ардыгӕй ӕнцондӕр у, чем уырдӕм цӕуӕм. Афтӕмӕй кӕд опаздывать кӕндзӕн. Ӕрхонский лӕууын куы райдайой маршруткӕтӕ, уӕд мын зындӕр уыдзӕни цӕуын. Уымӕн ӕмӕ цалдӕрӕй хъӕудзӕн лӕууын. Райсомӕй мӕнӕ ам цас студент сбады, уый зоныс, уыдон уырдӕм куы аласой, мӕ уым куы ракӕлой, уӕд цы хъуамӕ фӕуой? Маршруты кӕройнаг лӕууӕн бынат ӕндӕр ранмӕ ивынмӕ кӕй хъавынц, уыимӕ разы не сты шофыртӕ дӕр. Ӕмбарынц ӕй, рынчындоны цур сӕ хӕдтулгӕтӕ кӕй ӕмбырд кӕнынц, уый бынӕттон цӕрджыты кӕй хъыгдары, уый. Кӕм лӕууынц, уыцы фӕз ӕгӕр гыццыл у. Ӕнӕбары сӕ бахъӕуы цӕрӕн хӕдзӕрттӕм сӕхи хӕстӕгдӕр байсын. Фӕлӕ сӕ бынтон афтӕ дардмӕ ацӕуын кӕндзысты, уый сӕ нӕ фӕнды. Махӕн нӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр нӕ уыдзӕнис ныхъхъӕнӕны горӕты уылты цу ӕмӕ ацы райсомӕй раджы цы фӕндаг вӕййы, куыд вӕййы, уый алчидӕр нӕ зоны. Ӕмӕ уыцы къуылымпытӕ уыдзысты иууылдӕр мӕнӕ чи цӕуы, уыдоныл зындзысты. Дзырд кӕддӕриддӕр дзырд сайы. Адӕм куыд зӕгъынц, афтӕмӕй, дам, шофыртӕн бӕлццӕтты суанг фӕндагыл ӕвӕрд ӕрлӕууӕн бынӕтты рахизын кӕнынӕн дӕр бар нӕ уыд. Ӕнӕмӕнг хъуамӕ кӕронмӕ ацыдаиккой ӕмӕ дарддӕр сӕ бар сӕхи. Цас раст сты ахӕм ныхӕстӕ, уый нӕ зонӕм, фӕлӕ сыл шофыртӕ хъӕбӕрдзыхӕй лӕууынц. Мӕнӕ мӕхиуыл скодтой ахӕм протокол, ӕртӕ круджы ӕрбахизӕны. Ам дам дын лӕууӕн нӕй. Ам цӕмӕ баурӕдтай? Мӕ куыддӕр фӕедтӕн, зӕгъын, ау, уӕд ай ацы остановкӕ цӕмӕн у? Мӕ фӕстӕ автобус ӕрлӕууыдис, чидӕр адӕмы хизын кӕны, ацы автобусӕн дӕр нӕй, нӕй дам. Уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ сӕ автостанцӕмӕ цал асут, автостанцӕйы цӕуӕнт. Хъуыддаг раиртасынӕн бахатыдыстӕм бӕрнон куыстуӕттӕм. Куыд нын бамбарын кодтой, афтӕмӕй нӕ республикӕйы хъӕутӕй цы ӕхсӕнадон транспорт цӕуы, уый кӕройнаг ӕрлӕууӕн бынӕттӕ фидаргонд сты сӕрмагондӕй. Алагирӕй цӕуӕг маршрутон такситӕ хъуамӕ лӕууой автовокзалы. Рынчындоны цур та нысангонд сты, горӕты мидӕг цы транспорт цӕуы, уыдонӕн. В корне неправильно. Рынчындоны цур маршруткӕтӕн лӕууӕн нӕй. Адӕм рагӕй сахуыр сты уырдыгӕй Алагирмӕ цӕуыныл, фӕлӕ закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ цӕуой автовокзалӕй. Хъуыддаг рагӕй ӕркӕсинаг у. Ӕмгуыстыл кӕнӕм транспорты министрад ӕмӕ фӕндаггон ӕдасдзинады паддзахадон автоинспекциимӕ. Фӕлӕ йӕ бынатӕй нӕма фенкъуыст. Рынчындоны цур цы адӕм цӕры, уыдон дӕр хъаст кӕнынц. Уый дӕр хынцын хъӕуы. Шофыртӕ автовокзалмӕ куы акӕной, уӕд сӕ фидын хъӕудзӕнис ӕви нӕ, стӕй цас, уыдон бӕлвырдӕй зонынц нӕ республикӕйы транспорты министрады. Кӕройнаг ӕрлӕууӕнӕй раздӕр-иу кӕй бафӕнда ахизын адӕмӕй ӕмӕ сын ахӕм бар уыдзӕнис ӕви нӕ, уый дӕр бӕлвырдӕй мӕ бон зӕгъын нырма нӕу. Ацы фӕрстытӕ арвыстам промышленность ӕмӕ транспорты министрадмӕ дӕр. Уым нырма бӕлвырд дзуапп раттынмӕ цӕттӕ нӕма сты. Ӕрмӕст фӕбӕрӕг кодтой, хъуыддагыл кӕй кусынц, уый. Исты хатдзӕгмӕ куы рцӕуой, уӕд ӕй мах дӕр хъусын кӕндзыстӕм. Профилон ведомствойы куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй нырма уал Дзӕуджыхъӕуӕй Алагирмӕ ӕхсӕнадон транспорт цӕудзӕн ацы бынатӕй. Фӕлӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕ хъӕудзӕн айсын, кӕд уый нырма дзырддаг у. Хуасцауты Алинӕ, Чойчиты Ибрагим, ахӕм хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы аст горӕты райдайдзӕн иувӕрсты фӕндаджы арӕзтад 2010 азы кӕрон. Ныхас цӕуы Дӕллаг Новгород, Рязань, Волгоград, Хасавюрт, Дербент, Дзӕуджыхъӕу, Иваново ӕмӕ Набережный Челны горӕттыл. Фӕндӕгты арӕзтад цӕудзӕн транспортон инфраструктурӕ уӕрӕхдӕр кӕныны ӕмӕ модернизацийы планы фӕлгӕты. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы транспорты министр Евгений Дитрих. Хицауадон ӕмбырды сӕрдариуӕг кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Евгений Дитрихы ныхӕстӕм гӕсгӕ, 2010 азы кӕронмӕ бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн 37 000 километрӕй фылдӕр. Куыстытӕ цӕуынц куыд федералон, афтӕ регионалон фӕндӕгтыл. 2018 азимӕ абаргӕ регионалон фӕндӕгты уӕлцъарӕй раивтой 2% фылдӕр. Уыимӕ фӕндӕгтӕм базылдысты Уӕрӕсейы алы регионты. Сӕрмагонд цӕстӕнгас дард цӕуы Мӕскуы-Новороссийск, зӕгъгӕ, трассӕмӕ. Фӕндагаразджытӕ ма се ргом аздӕхтой Новороссийскӕй Керчмӕ ӕмӕ Тавридӕйы трассӕтӕм. Ныр уын цыбырӕй радзурдзыстӕм республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Бон информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Дзӕуджыхъӕуы Соколайы фырты номыл уынджы ӕрцыд фӕндаггон фыдбылыз. Рог хӕдтулгӕйы шофыр скъуырдта 67-аздзыд нӕлгоймаджы. Уый сӕрмагонд бынаты нӕ хызт фӕндаджы сӕрты. Шофыр хӕдтулгӕйы руль иуырдӕм кӕй фӕзылдта, уымӕ гӕсгӕ нӕлгоймаг уӕззау цӕфтӕ нӕ фӕцис, хъыгдард баййӕфта йӕ цонг. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй пенсионеры фӕхӕццӕ кодтой республикон клиникон рынчындонмӕ. Уыимӕ ма Дзӕуджыхъӕуы Коцойы фырты номыл уынджы ӕмӕ Плиты инӕлары номыл уынджы тигъыл кӕрӕдзийы скъуырдтой дыууӕ фӕсарӕнты уагъд хӕдтулгӕйы. Мидхъуыддӕгты министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ рог хӕдтулгӕйы дыууын-иуаздзыд шофыр Коцойы фырты уынгмӕ зилгӕйӕ фӕндаг нӕ радта иннӕ хӕдтулгӕйӕн. Фӕндаггон фыдбылызы хъыгдард баййӕфтой дыууӕ шофыры дӕр, фӕхӕццӕ сӕ кодтой рынчындонмӕ. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады Мӕздӕджы районы пъӕлицӕйы хайады кусджытӕ раргом кодтой давды тыххӕй цау. Пъӕлицӕйы хайадмӕ ӕххуысагур фӕсидт дыууыназдзыд Терскӕйы цӕрӕг сылгоймаг. Уый куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй йӕм Мӕздӕджы ӕхсӕнадон бынӕттӕй иуӕй зонгӕ сылгоймаг фӕдзырдта уынгмӕ. Уымӕ ӕнхъӕлмӕ каст нӕлгоймаг. Уыдон аххосӕй дыууыназдзыд сылгоймаг цӕфтӕ райста. Уыимӕ ма йын байстой йӕ телефон ӕмӕ алыгъдысты. Зианӕн ӕрхастой адавтой 12 мин сомы бӕрц. Бынатмӕ уайтагъд сӕмбӕлд слестгӕнӕн оперативон къорд. Пъӕлицӕйӕгтӕ ӕрфарстой ӕвдисӕнты. Суткӕйы ӕмгъуыдмӕ фыдгӕнджыты ссардтой. Цы фатеры уыдысты, уым разынд дыууыназдзыд сылгоймагӕй цы чырӕ телефон адавтой, уый дӕр. Мӕздӕджы районы слестгӕнӕн хайады кусджытӕ уголовон хъуыддаг байгом кодтой 1987 азы гуырд сылгоймаг ӕмӕ йӕ лымӕны ныхмӕ. Ныртӕккӕ фыдгӕнджытӕ сты ахӕстоны. Цӕгат Ирыстон бахауд Уӕрӕсейы регионтӕй зымӕгмӕ цӕттӕ чи у, уыдоны хыгъдмӕ. Фыццӕгӕм ноябрьмӕ муниципалон скондтӕн сӕ 47 ӕмӕ ӕвдӕсӕм хайы процент хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ цӕттӕ сты. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы техникон уавӕрмӕ цӕстдарды управлени. Специалисттӕ хатдзӕгтӕ скодтой 3000 муниципалон скондӕй фылдӕрӕн. Уыдонӕй паспорттӕ райстой 64 ӕмӕ 60 хай проценты. Фӕиппӕрд кодтой сӕрмагонд гӕххӕттытӕй 35 ӕмӕ 40 хай проценты. Къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ разынд Цӕгат Ирыстон, Стъараполы край, Цӕцӕны республикӕ ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы. Уым зымӕгмӕ бӕстонӕй цӕттӕ сты. Специалисттӕ паспорттӕ нӕ радтой Воронежы, Смоленскы, Калининград ӕмӕ Саратовы облӕсттӕн. Уыдоны хъӕудзӕн хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕнын, ӕрмӕст уый фӕстӕ сӕрмагонд гӕххӕтт райсынмӕ ногӕй курдиат бадӕттын Уӕрӕсейы техникон уавӕрмӕ цӕстдарды управленимӕ. Ахӕм фадат сын ис 15 ноябрьмӕ. Зӕгъойты Алан травмӕйы фӕстӕ фӕзмӕ рахиздзӕн. Мӕскуыйы футболон клуб ЦСКА-йы футболист Зӕгъойты Алан командӕйы хыгъды ӕрлӕууыд. Уый тыххӕй хъусын кӕны футболон клубы тренер Виктор Гончаренко. Футболист фӕзмӕ рахызт Уӕрӕсейы премьер-лигӕйы ӕхсӕрдӕсӕм туры Сочийы ныхмӕ. Уый февралы йӕ уӕраг куы ныццавта, уый фӕстӕ. ЦСКА хуыцаубоны фӕуӕлахиз Сочийы командӕйыл 3-2 хыгъдимӕ. Зӕгъойты Алан хъазтмӕ рахызт 85 минутыл. Дзӕуджыхъӕуккаг футболист футболон ЦСКА-йы хъазы 2008 азӕй нырмӕ. Уӕдӕй ныры онг архайдта 342 матчы, бакъуырдта 75 пуртийы. Уӕрӕсейы юниорты иумӕйаг командӕ шпагӕйӕ рамбылдта дунейы кубочы къӕпхӕн. Турнир уыд Ригӕйы. Национ командӕйы уӕвгӕйӕ йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста Толасты Артур. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, цӕгатирыстойнаг уыд хуыздӕр Уӕрӕсейы чемпионаты дӕр. Толасты Артуры бацӕттӕ кодтой тренертӕ Дзуццаты Станислав ӕмӕ Моргуаты Всеслав. Москва верит талантам, зӕгъгӕ, ӕппӕтадӕмон конкурсы уӕлахиздзау ссис сывӕллӕтты музыкалон театр «Премьера». Конкурс цыд цыппӕрӕм ноябрӕй ӕвдӕм ноябры онг Мӕскуыйы. Архайдтой дзы 500 адӕймагӕй фылдӕр, се хсӕн Казахстан, Армени, Турк ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Кӕд Сырх Дыгуры ахуырдзаутӕ дзӕвгар нӕй, уӕддӕр сӕ ахуыргӕнӕндоны кад дӕлӕмӕ нӕ уадзынц. Скъола ифтонггонд у, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Уӕдӕ скъоладзаутӕ дӕр тырнынц ахуыры бӕрзӕндтӕм. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд сӕ къухы ӕмӕ хъӕуккаг скъолайы цард куыд ӕнхъӕвзы, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хъараты Маринӕ. Сырх Дыгуры ахуырадон бон йӕ тӕмӕны бацыд. Фӕткмӕ гӕсгӕ ӕртыккаг урок фӕллойы урок. Ӕвдӕм къласы ахуырдзӕутты цӕсты гагуыйау хъахъхъӕнынц. Ам ахуыр кӕны ӕрмӕст ӕхсӕз скъоладзауы. Уыдонӕй абон иу фӕцух кодта ахуыртӕ. Уый уайтагъд фӕбӕрӕг. Фыццӕгӕм къласӕй нырмӕ сывӕллӕттӕ ӕмгом сты кӕрӕдзиимӕ. Фиццаг къласи адтан дӕс адӕймаги. Еуетӕ радтӕнцӕ горӕтмӕ уоми ахур кӕнунмӕ. Мах байзадан ӕхсӕземӕй. Нӕ ахурбӕл нин нечи гъигӕ даруй, фал цума бийнонти хузӕн сан, уотӕ еу ку нӕ уа, сӕйгӕ ку кӕнуй. Сӕхемӕ фӕццӕун ма ин уроктӕ радзорӕн чи нин адтӕй, радзорӕн цӕхуӕн темӕ. Хъӕуы ахуыргӕнджытӕ къласы бирӕ скъоладзаутӕ кӕй нӕй, ууыл ахуыр сты. Зӕгъӕм, Бозырты Уарзетӕ математикӕ ӕмӕ физикӕ сывӕллӕттӕн амоны 52 азы дӕргъы. Йӕ куысты бынатӕй баивын ӕй никуы бафӕндыд. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй къласы иунӕг ахуырдзау куы уа, уӕддӕр ӕй хӕдзармӕ куыстӕй дӕр бафӕрсдзӕн, ног ӕрмӕг дӕр ын бацамондзӕн. Фӕууй уӕхӕн случайтӕ, ма си скъоламӕ ӕрцӕуй дууӕ скъоладзауи, ӕртӕ скъоладзауи, ма си уӕлдай фӕнди дуййемӕ не объяснять кӕнай, фӕнди ба ӕртемӕ не объяснять кӕнай. Ма хе уотемӕй куд хуӕздӕр балӕдӕрунцӕ, уобӕл фӕййархайӕн алли урокки дӕр. Ацы аз скъолайы ис 175 ахуырдзауы ӕмӕ 28 ахуыргӕнӕджы. Уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы аз скъоладзауты нымӕц тынг гыццыл у. Уый та уымӕн, ӕмӕ иутӕ республикӕйы ӕндӕр рӕттӕм ацыдысты цӕрынмӕ, иннӕтӕ горӕтмӕ алыгъдысты. Фӕлӕ ахуыргӕнӕндоны директор куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ скъолайы гӕнӕнтӕ горӕты ахуыргӕнӕндӕттӕй дӕлдӕр нӕ лӕууынц. Ныфс ӕй ис, фидӕны сӕ ахуырдзӕутты нымӕцыл кӕй бафтдзӕн. Куд фӕйдтайтӕ мӕн урокити дӕр адтайтӕ, сувӕллӕнтти дӕр фӕйдтайтӕ, ма хъӕбӕр зӕрдӕй цӕунцӕ. Фӕззиндтӕй сӕмӕ интерес, уой туххӕй ма мӕн ачи нӕуӕг скъолай дӕр ес алли услови дӕр. Элементарный учебный методический комплексӕй райдайа ӕма техникӕй фӕууы. Ечи дзаумау ӕй хъӕбӕр хуарз ахургӕнгутӕн, уой туххӕй ма уони фӕрчи дӕр ма дополнительно сӕ хӕццӕ косунцӕ, архайунцӕ, цӕмӕй сувӕллӕнттӕ фулдӕр райсонцӕ. Удта сӕхуӕдтӕ ахургӕнгутӕ дӕр алли анз дӕр цӕунцӕ переподготовку, уой туххӕй ма мӕн ахуӕн техникӕбӕл дӕр гъӕуама ахургӕнӕг зона косун. Скъола байгом 2008 азы. Бынат дзы ис 360 сывӕллонӕн. Ифтонггонд у нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Алы ахуыргӕнӕн уаты дӕр ис интерактивон фӕйнӕг ӕмӕ компьютертӕ. Уыимӕ ма сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнын райдыдтой ног предмет шахмӕттӕ. Уый у ӕнӕмӕнг урок фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм къласы ахуырдзӕуттӕн. Фӕлӕ хистӕр къласы скъоладзаутӕ дӕр ацы интеллектуалон хъазтыл ӕнувыд сты. Уымӕй уӕлдай сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц робототехникӕйы сусӕгдзинӕдтыл. Уым сабитӕ роботтӕ аразын сӕ къухы бын цы дзаума вӕййы, уыдонӕй. Смотри, вот, вот, вот здесь мы переделываем. Немножко, видишь, цепляется. Кӕд скъолайы ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ ис, уӕддӕр дзы аиуварсгӕнинаг хъуыддаг дӕр разынд. Ног райдзаст скъолайӕн къуылымпыдзинӕдтӕ хӕссы йӕ фарсмӕ цы зӕронд бӕстыхай лӕууы, уый. Тӕссаг дзы у фыдбылызӕй, ныридӕгӕн уал дзы ӕрцыд дыууӕ хатты зынгсирвӕзт. Скъолайы разамонӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъуыддаг аиуварс кӕнынмӕ рӕстӕг хъӕуы. Районы сӕргълӕууӕг сын дзырд радта, хӕстӕгдӕр рӕстӕг зӕронд бӕстыхай кӕй акалдзысты. Йӕ бынаты та фӕзындзӕн ног спортивон фӕз. Хъараты Маринӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Гаппуаты Хетӕг. Ахӕм хабӕрттӕ. Национ телеуынынады эфир ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Габеты Хетӕг сси театралон фольклоры ӕппӕтадӕмон фестиваль «Русский остров»-ы лауреат. Спектакль «Бӕтӕ ӕмӕ йӕ фырттӕ-йы Хетӕг ахъазыд сӕйраг роль. Цы сурӕт сарӕзта, уый фӕдыл хорзӕхджын ӕрцыд хуыздӕр нӕлгоймаджы сурӕты номинацийы сӕйраг призӕй. Фестиваль «Русский остров» цыд Мӕскуыйы цыппӕрӕм хатт. Уымӕй уӕлдай, Дыгурон драмон театры артисттӕн радтой сӕрмагонд лӕвар. Жюрийы уӕнгтӕ сӕ схорзӕх кодтой традицион культурӕ ӕмӕ национ ӕвзагыл кӕй аудынц ӕмӕ кӕй хъахъхъӕнынц, уый фӕдыл призӕй. Классикон уацмыс ныффыста Мамсыраты Дӕбе. Фестиваль сарӕзтой театры аз Уӕрӕсейы фӕлгӕты. Театралон равдыстытӕ цыдысты Мӕскуыйы паддзахадон этнографион театры сценӕйыл ӕхсӕзӕмӕй дӕсӕм ноябры онг. Дӕсӕм ноябры ма ирон драмон театрыл сӕххӕст 84 азы. Академион театр аивадуарзджытӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кодта 1935 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ арф ӕрбынат адӕмы зӕрдӕты. Театры фыццаг артисттӕ систы паддзахадон институты театралон аивады ирон студи, Дзӕуджыхъӕуы уырыссаг театры студи, уый фӕстӕ та ирон театр студийы курдиатджын студенттӕ ӕмӕ рауагъдонтӕ. Куыд алы аз, афтӕ та ныр дӕр ирон театры артисттӕ ног сезон байгом кодтой иууылдӕр иумӕ. Рӕсугъд ныфсытимӕ ӕмӕ ног хъуыдытимӕ сӕмбӕлдысты театрдзаутыл. Сезон байгом кодтой спектакль «Ревизор»-ӕй. Абон та нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Битарты Алыксандры. Базондзыстӕм, цавӕр цымыдисаг мадзӕлттӕ бацӕттӕ кодтой театры гуырӕнбонмӕ. Алыксандр, де зӕр хорз. Изӕр хорз уӕд. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цавӕр мадзӕлттӕ бацӕттӕ кодтат, куыд сбӕрӕг кодтат театры гуырӕнбон? Театры гуырӕнбонмӕ нӕхи бацӕттӕ кодтам, спектакль рахастам нӕ театрдзауты размӕ. Уыцы спектаклӕн йӕ ном хуыйны «Чермен», Плиты Грисы пьесӕмӕ гӕсгӕ фыст. Йӕ сӕйраг мадзӕлттӕ чи сты, уыдон та цӕттӕ кӕндзыстӕм афӕдзы фӕстӕ уыдзӕни театрӕн Йӕ 85 азы сыххӕст уыдзӕни юбилей ӕмӕ уымӕ афӕдз раздӕр ныридӕгӕн дӕр ныхӕстӕ цӕуынц, мадзал арынц, цӕмӕй цӕттӕ кӕнӕм йӕ гуырӕн бонмӕ. Ныртӕккӕ та рахастам нӕ театрдзауты размӕ, куыд загътон, афтӕ Плиты Грисы пьесӕ «Чермен». Чермены тыххӕй куы зӕгъӕм, уӕд фарон ӕвӕрд Чермены тыххӕй ма нын радзур бӕлвырддӕр уыцы спектаклы тыххӕй. Фаронӕй йӕ премьерӕ фарон куы уыди, нӕ? Йӕ премьерӕ уыди фарон. Адӕмӕн сси зӕрдӕмӕдзӕугӕ спектакль, рӕстӕгӕй куыд равдыста, уымӕ гӕсгӕ. Дызӕрдыггаг фарстатӕ дзы уыдис йӕ райдианы куысты, куы нӕма бавнӕлдтам куыстмӕ, уӕд. Гуырысхотӕ кодтам, артисттӕ дӕр. Иутӕ уыцы фарс хӕцыдысты ӕмӕ йӕ ӕвӕрын хъӕуы, иуӕй-иутӕ дзырдтой, цӕттӕ нӕма у театр Черменмӕ, зӕгъгӕ, кӕнӕ актертӕ дӕр цӕттӕ нӕма сты. Ӕмӕ уӕддӕр уыцы уынаффӕ рахастой нӕ разамонджытӕ ӕмӕ режиссер-ӕвӕрӕг Сабанты Тамерлан. Ӕмӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд ӕрцыди. Ӕмӕ куыд равдыста рӕстӕг, ӕмӕ йӕ цал хатты ахъазыдыстӕм, уал хатты нӕ зрительтӕ, куыд фӕзӕгъынц, къах бавӕрӕн дӕр нӕ уыди. Иу ӕмӕ Театры репертуары йӕ бынат ссардта. О, театры репертуары йӕ бынат ссардта ӕмӕ сӕйраг уый у, ӕмӕ адӕмӕй бауарзтой уыцы постановкӕ. Театры гуырӕнбонмӕ ма равдыст уыди бӕстыхай, Ирон театры бӕстыхай фойейы. Цавӕр равдыст у? Фойейы музейы минӕвӕрттӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, алы аз дӕр театрмӕ ма рбацӕуой ӕмӕ ма равӕрой цымыдисаг тематикон къамтӕ, костюмы, костюмтӕ йӕ райгуырдӕй йӕ райгуырдӕй абоны онг цы бахъахъхъӕдта музей историмӕ цы бацыди, музейы историмӕ, йӕ уыдонӕй, йӕ уыдонӕн ӕвдисӕндар цыдӕриддӕр сӕм уыдис костюмы элементтӕй зӕгъай, рагон къамтӕ, спектакльтӕ, эскизтӕ, сценографийы скъуыддзӕгтӕ, йӕ уыдон иууылдӕр макеттӕ. Йӕ уыдон фадат уыди зрителӕн, театрдзауӕн фадат уыди фенын, ӕркӕсын йӕ райгуырдӕй абоны онг цы къахдзӕфтӕ кӕны театрмӕ, цы фӕндагыл цӕуы ӕмӕ йӕ, йӕ мидис куыд, куыд, куыд ирддӕр куыд цӕуы, уый. Фӕндагы кой кӕд скодтай, уӕд 10 азы размӕ бафарстон ирон театры актеры ирон театрӕн. Мӕм дзуапп радта мӕ фарстӕн, ирон театрӕн, дам, ис йӕхи фӕндаг, зӕгъгӕ, мӕ, дам, ӕй раздӕр куыд хъазыдысты, актертӕ ӕндӕр хуызы хъазыдысты. Ныр та, дам, агуры ирон театр йӕхи фӕндаг. Ӕмӕ мын загъта, ӕнӕмӕнг, дам, ӕй ссардзӕн. Ныртӕккӕ цы фӕндагыл лӕуд ис ирон театр, уыцы фӕндаг Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Мӕнӕн, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ, мӕ зӕрдӕмӕ уыцы фӕндаг цӕуы, кӕцы нын бацамоны режиссеры вӕрӕг ӕмӕ драматург йӕхӕдӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы, алы пьесӕйӕн дӕр, алы пьесӕ дӕр йӕхӕдӕг бӕрӕг кӕны ӕмӕ алы режиссер дӕр фӕндаг Уый йӕ басгары, уый йӕ саразы ӕмӕ уыцы фӕндагыл сӕвӕры къорд, куыстмӕ чи бавнӕлдта, уыцы къорд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, театрӕн хибарӕй ис йӕхи сӕрмагонд фӕндаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уыцы фӕндаг та сбӕрӕг кӕны разамонӕг кӕнӕ рӕстӕг йӕхӕдӕг, уый дӕр ма дзы ис. Ӕмӕ Ӕртӕккӕ, куыд ӕй зӕгъон, нӕ цардвӕндаг чи у, нӕ аивадвӕндаг чи у, театры аивадвӕндаг, уый мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕнӕаипп никуы уыди театр. Аипп театрмӕ кӕдфӕнды дӕр уыди фарстатӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис дзы лыггӕнинаг фарстатӕ. Ӕмӕ Райхалинаг фарстатӕ, уый канд ирон театрмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ хауы, алы театрмӕ дӕр хауы. Ӕз ахӕм театр историйы нӕ зонын, ӕмӕ, ӕмӕ фарстатӕ кӕм, лыггӕнинаг фарстатӕ кӕм нӕ уа. Нӕ уыди ахӕм театр мӕ нӕ уыдзӕн никӕд. Уымӕн ӕмӕ у удыгас удыгас ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дзы фӕзыны фарстатӕ ӕмӕ сӕ лыг кӕнын хъӕуы, куыд, куыд ӕмбӕлы, афтӕ профессионалон ӕгъдауӕй. Театры кусджытӕ цы равдыст бацӕттӕ кодтой фойейы, уым костюмтӕ, къамтӕ, зӕронд къамтӕ, Ирон театрӕн кад чи скодта, уыцы артисты къамтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ дӕу кӕй ӕрымысис, мӕнӕ дӕуӕн чи уыди ахуыргӕнӕг ӕмӕ кӕй фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кодтай дӕхицӕн? Ӕз куы рбакъахдзӕф кодтон Ирон театрмӕ, 2002 азы ӕрбацыдтӕн, уӕд ӕй ардӕм, хъыгагӕн, бирӕ хистӕртӕ фӕхъуыди театрӕй. Ӕмӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ айстон Беккуызарты Уарзетӕ-имӕ уӕд куыстам Дон Кихотыл, Дон Кихот Ла-Манчаг, ӕмӕ сӕйраг ролы дзы хъазыди дзӕнӕты бадинаг Дзытиаты Лактемыр, ӕмӕ йӕ уый Лактемыры куыст йӕхӕдӕг, нӕ? Уӕдӕ цы иумӕйаг къорд уыдыстӕм, режиссер ӕвӕрӕг уыдис Мирдзыхты Руслан, ӕмӕ тынг цымыдисаг рауади нӕ спектакль. Фӕлӕ ӕвӕрг куы йыл куыстам, куыст куы цыди, уӕд нын Беккуызарты Уарзетӕ цы фиппаинӕгтӕ-иу загъта, уыдон мӕ зӕрдӕмӕ тынг райстон. Ахӕм карзӕй нӕм ӕрлӕууыди, уым уыдыстӕм, хӕргӕфсы скъӕрджытӕ уыдыстӕм. Ӕмӕ иу рӕстӕджы йӕдӕй ахӕм персонаж дзы уыди, хъахбай сылгоймаг, уӕлӕнгай чи у, ахӕм. Ӕмӕ-иу ӕм хӕргӕфсы скъӕрджытӕ хъуамӕ сӕхи, сӕхи фӕцарӕзтаиккой ӕмӕ ӕмӕ Уарзи та афтӕ зӕгъы, сымах, дам, уӕхи куыд дарут, зӕгъгӕ, уӕхи, дам, ма дзӕбӕх фӕхъӕддых кӕнут ӕмӕ нӕлгоймагӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ уӕхи дарут, зӕгъгӕ. Уыцы тынг, тынг арф ӕмӕ ахсджиаг фиппаинӕгтӕ загъта. Ӕз та загътон, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ хъуыддӕгтӕ йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуысты, уымӕн ӕмӕ ай ирон театр у, ирон театры сценӕйыл ахӕм хъуыддӕгтӕ куыд ӕвдисут, зӕгъгӕ. Уый та уый фӕндыди, ӕмӕ дзы царды ӕцӕгдзинад цӕмӕй равдыстаиккам. Уӕлӕнгай йӕ цӕмӕй ма равдыстаиккам, фӕлӕ йӕ бындуронӕй куыд равдыстаиккам, мӕнӕ цы ахастдзинӕдты бацӕуынц адӕм кӕрӕдзиимӕ, йӕ уыцы ахастдзинӕдтӕ цӕмӕй дзаджджынӕй равдыстаиккам. Йӕ уый тынг ныхъхъуыды кодтон. Тынг бирӕ хистӕртӕ. Хорз, бузныг, Алыксандр. Иу риссаг фарста. Чи зоны мӕ дӕумӕ риссаг фарста нӕ фӕкӕса, фӕлӕ театралон критиктӕ ныртӕккӕ нӕм ис республикӕйы, кӕд ис, кӕд хъӕуынц, мыййаг, кӕд ви нӕ хъӕуынц, куыд дӕм кӕсы? Театралон критиктӕ нӕм и тӕккӕ тынг бирӕ. Дӕсны театралон критиктӕ. Мӕнӕ, мӕнӕ Инстаграм кӕй хонӕм, йӕ уый куы бакӕнӕм, уӕд дзы ис бирӕ театралон критиктӕ. Ӕмӕ, ӕмӕ тӕккӕ критикӕ хъуаг нӕу театр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ахӕм критикӕй кой нӕ кӕнӕм. Йе профессионалон цӕстӕнгасӕй куы ркӕсӕм, уӕд та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, театралон критикӕ нӕ фаг кӕны. Ӕз сӕмбӕлдтӕн хӕрзӕрӕджы дӕр, йӕ кой йын нӕ кӕндзынӕн, ӕмӕ йӕ чи касти спектакльмӕ, уый дӕр базондзӕнис, кӕй кой кӕнын, уый ӕмӕ кӕцы спектаклы кой кӕнын, уый. Фӕлӕ къухӕмдзӕгъд чи у, къухӕмдзӕгъд ууыл дӕр фылдӕр хатт ууӕндын нӕ фӕхъӕуы. Уымӕн ӕмӕ театралон критикӕ куы нӕ уа, уӕд адӕймаг, артист чи у, уый баууӕнды театрдзауы къухӕмдзӕгъдыл ӕмӕ йӕм алы спектакль дӕр фӕкӕсы иттӕг хорз. Ӕмӕ йой у рӕдыд фӕндаг. Уымӕн ӕмӕ ахӕм лӕмӕгъ спектакль фены адӕймаг, мӕнӕ ӕрӕджы дӕр уыдыстӕм ӕвдисӕн ахӕм спектаклӕн, ӕмӕ фылдӕр, фылдӕр адӕмы зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Фӕлӕ уӕддӕр ахӕм тыхджын къухӕмдзӕгъд уыди, нӕ, адӕмы хсӕн, ӕмӕ уый стыр хъуыдиад у. Ӕмӕ Ермах уыцы къухӕмдзӕгъдыл куы ууӕндӕм ӕмӕ профессионалон критикӕ куы нӕ хъусӕм, уӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, былӕй ахаудзыстӕм, кӕнӕ нӕ фӕндаг нал уындзыстӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Нӕ рӕдыдтытӕ нал уындзыстӕм, нӕ лӕмӕгъдзинад нал уындзыстӕм, актертӕй зӕгъын ныртӕккӕ, уӕдӕ режиссеры куыст дӕр афтӕ. Бамбӕрстон дӕ. Алыксандр, фидӕны тыххӕй ма нын радзур, ацы сезонмӕ театрдзауты зӕрдӕтӕ цӕмӕй барухс кӕндзыстут, цавӕр ног премьерӕтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд мыййаг зоныс уыцы информаци? Ис нӕм, ис нӕм ӕртӕккӕ, ӕртӕккӕ ӕнӕнхъӕлӕджы фарста кодтай мӕ. Мӕнӕ нӕм тагъд, тагъд уыдзӕни премьерӕ, автор ӕвӕры йӕ зындгонд у ӕртӕккӕ Хуссар Ирыстоны. Фылдӕр йе вӕрд спектакльтӕ уындысты Челӕхсаты Эдуард. Ӕвӕры нӕм пьесӕ, мӕнӕ мӕ куыд ӕрбайрох и йӕ ном. Ницы кӕны, Александр. Уымӕй уӕлдай, уымӕй уӕлдай ма Сабанты Тамерлан ӕвӕры хъуамӕ декабры мӕй рацӕуа Ирӕттӕ, Айларты Асӕхмӕты пьесӕ. Ӕмӕ ма рагуалдзӕджы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм Шекспиры пьесӕ Ричард Третий, зӕгъгӕ, Уалыты Гиви хъавы вӕрынмӕ. Йӕ уыцы уацмыстӕ адӕмы размӕ рахӕсдзыстӕм. Бузныг, Александр. Дӕуӕн дӕ цард театримӕ рагӕй баст у, фӕлӕ мӕнӕ ныртӕккӕ ног фӕлтӕр чи ӕрбацыди театрмӕ, уыдонмӕ та цы цӕстӕнгас дард цӕуы, стӕй сӕхӕдӕг сӕхи куыд ӕвдисынц, цавӕр курдиатджын сты ӕви нӕ, куыд дӕм кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг курдиатджын сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ цӕстынгас хъуаг не сты. Фӕзминаг та цӕмӕй сты? Фӕзминаг уымӕн сты, ӕмӕ ӕрыгон уӕвгӕйӕ сты куыстуарзон, сӕхи вдисынц ныридӕгӕн. Кӕстӕртӕм ницы аипп уынын, архайынц, нӕ уавӕртӕ куыд сты, уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ сӕм цы домӕнтӕ, сӕ размӕ цы домӕнтӕ ӕвӕрд цӕуы, цы хӕстӕ ӕвӕрд цӕуы, уыцы хӕстӕн дзуапп дӕттынц, сӕ бон куыд у, афтӕ. Скӕнынц, ӕвдисӕн вӕййы нӕ театрдзау дӕр, уӕдӕ коллектив дӕр ӕвдисӕн вӕййы, цы рӕсугъд сурӕттӕ скӕнынц ӕрыгӕттӕ, уымӕн. Ис театрӕн фидӕн, ӕмӕ ма зӕрдӕдарӕн ис, фидӕны дӕр рӕсугъд фӕсивӕд кӕй ӕрбакъахдзӕф кӕндзӕн. Ӕмӕ театрӕн цы фарн ныууагътой нӕ хистӕртӕ, уыцы фарныл кӕй бафтаудзысты ӕмӕ сӕрбӕрзондӕй куыд хӕсдзысты уыцы фарны тырыса. Ирон театры гуырӕнбоны кадӕн мадзӕлттӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы аз дӕр фӕцӕуынц. Дӕхӕдӕг афтӕ дзӕвгар кусыс, бынтон дзӕвгар дӕр нӕ, фӕлӕ кӕд цавӕр аз ӕрхъуыды кӕндзынӕ, куыд цавӕр мадзӕлттӕ цӕуынц? Мӕнӕ иу азӕй иннӕ азмӕ дӕ зӕрдӕйы цавӕр аз бахъуыды кодтай? Ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ? Куыд сбӕрӕг кодтат Ирон театры гуырӕнбон, ома? Ирон театры гуырӕнбон, алы гуырӕнбон дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ алыхуызон вӕййы. Алыхуызон вӕййы, стӕй вӕййы тынг цымыдисаг. Мӕнӕ ацы мӕнӕ нӕм ацы аз гуыппытӕ нӕ уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн ӕмӕ тымбыл нымӕц нӕ уыди. Тымбыл нымӕц уыдзӕни афӕдзы фӕстӕ. Ӕмӕ зӕрдӕдарӕн ис, гуыппытӕ дзы кӕй уыдзӕнис. Уымӕ гӕсгӕ Ӕрдзы цал азы кусын, уал азы иу афӕдзы хуызӕн сты мӕнӕн. Агӕпп кодтой. 16 азы уыцы иу гӕпп акодта, ӕмӕ дзы иу азӕй дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ ӕбӕркад аз уыди. Ӕмӕ дзы мӕхи ӕвзӕр ӕнкъардтон, ӕмӕ дзы фылдӕр-фылдӕр зӕгъӕн ис ӕрмӕстдӕр хорз. Хорз. Уымӕн ӕмӕ роль дын куы радтой, ног пьесӕйы дӕ куы бавӕрой, дӕ хӕс дӕ бӕрны куы бакӕной, уӕд уӕд уый уый бӕркадджын азыл нымад у ӕмӕ хъуамӕ хъаст ма кӕнай. Бузныг, Алыксандр. Кӕронбӕттӕн фарст ма ирон театр ирон адӕмы хӕзна у. Уӕд цӕмӕн цыбырӕй кӕд дӕ бон у зӕгъын, стӕй цавӕр ахадындзинад, кӕд мыййаг сӕрмагонд хӕс ӕвӕрд ис ӕхсӕнады раз ирон театры, уӕд цавӕр хӕс у? Фӕнды мӕ зӕгъын уый, 1935 азӕй размӕ ирон театры ирон адӕмы царды театр нӕ уыди. Профессионалон театр. Театр цы у, уый нӕ зыдтой ирон адӕм. Ӕмӕ мах уыцы хъуыдыйыл мӕнӕ нӕ гуырӕн бон куы уыди, уӕд ыл ӕрыгӕттимӕ дзырдтам гримеркӕйы. Ӕмӕ зӕн ахъуыды ма йыл зӕгъын кӕнут, куыд мӕгуыр уыди нӕ адӕм, куыд талынг уыдысты ирон адӕм ӕнӕ ирон театрӕй. Зӕн, уӕ цӕстыл ма зӕн ахъазӕд уыцы хъуыды, иу уысм ма зӕн ууыл ахъуыды кӕнут, ирон адӕмы цард ӕнӕ театрӕй. Ӕмӕ ӕрбаталынг стӕм. Ӕрмӕст уыцы хъуыдыйӕ дӕр нӕхимӕ фӕстӕзад ӕркастыстӕм. Ирон адӕм ӕнӕ ирон театрӕй сты фӕстӕзад адӕм. Театр у фарн, театр у нӕ хъӕндзинӕдтӕ ӕмӕ нын нӕ рӕсугъддзинад уӕлдай, уӕлдай куыд ӕй зӕгъон, уӕлдай стырӕй чи вдисы, уӕлдай дзаджджындӕрӕй чи вдисы. Ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ нын мӕнӕ Амыраны рухс куыд у, Амыраны рухс, ирон адӕмӕн театр афтӕ у. Фидӕн амонӕг, рӕсугъд фидӕн амонӕг у. Ӕмӕ уыцы цӕхӕр, уыцы цӕхӕрмӕ кӕсгӕйӕ ирон адӕм хъуамӕ размӕ цӕуой, фарны цӕхӕрмӕ кӕсгӕйӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, зӕрдӕ дардзыстӕм уыцы рӕсугъд фидӕн нӕхи цӕстӕй дӕр кӕй уындзыстӕм, абон дӕр, райсом дӕр ӕмӕ бирӕ-бирӕ азты фӕстӕ. Стыр бузныг, Алыксандр, абон нӕм кӕй саккаг кодтай ӕмӕ мӕ фӕрстӕн цымыдисаг дзуӕппытӕ кӕй радтай, йӕ уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн. Ӕз та ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыд Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Битарты Алыксандры. Бахуыдтам ӕй ирон театрыл, ирон театрыл 84 азы кӕй сӕххӕст, уый фӕдыл. Гасситы Мурат тохмӕ рацӕудзӕн 2012 азы январы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой спортсмены цӕттӕгӕнӕн лагерӕй. Боксерӕн йӕ уӕхск адзӕбӕх кӕнынӕн хъӕуы фылдӕр рӕстӕг. Раздӕры хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ боксер рингмӕ хъуамӕ рацыдаид 12 октябры, стӕй та загътой декабры мӕй. Ныр куыд фӕбӕрӕг, афтӕмӕй уӕхск бадзӕбӕх кӕнынӕн хъӕуы фылдӕр рӕстӕг. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Гасситы Мурат фӕстаг хатт хӕцыд 2008 азы июлы. Уӕд фӕхӕрд Украинӕйы минӕвар Александр Усикӕн. Ныронг уал нӕ богал Гасситы Мурат рингмӕ рацыд 26 хатты, 26 хатты рамбылдта, 19 хатты дзы нокаутӕй фӕуӕлахиз. Иунӕг хатт фӕхӕрд, иу тох банымадтой, чи не рцыд, ахӕмыл. Цӕгат Ирыстоны ныр къуырийӕ фылдӕр лӕууы хъарм боныхъӕд. Уӕлдӕфы температурӕ схизы 23 градусы хъарммӕ. Республикон гидрометцентрӕй куыд фехъусын кодтой, уымӕ гӕсгӕ ахӕм хъарм бонтӕ зымӕджы рӕстӕгӕн сты тынг ӕнахуыр. Синоптиктӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй республикӕйы цӕрджытӕм ма ӕнхъӕлмӕ кӕсы цалдӕр ахӕм хъарм боны. Дыууӕ-ӕртӕ боны фӕстӕ та боныхъӕд сраст уыдзӕн ӕмӕ боныгон температурӕ 10-11 градусӕй уӕлдӕр нӕ хиздзӕн. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайтыл Ирыстон Стӕлфты Велстаун зӕгъынӕн ӕнӕнизут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.